أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ша верге марша вогӀийла, де дика дойла массеран а. Дала вай вовшахкхетар Дала Шен дуьхьа дойла. Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀехь Дала гулдойла вай. Дала Ша реза волчу хӀуманах Дала гена дохийла вай. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валале хьалха, хӀара умматна декъаделла, ша-ша тобанаш йина хӀаллакьхуьлучу заман чохь Дала вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтина вайна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, декъаделла хилла долуш долу уммат вовшах а тоьхна, хӀунда аьлча Дела цхьаъ веш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвеш хилла болуш болу нах, уьш динан вежарий бу уьш. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Делан динах тасало боху Дала. Дерриге а цхьаъ хила боху. Вовшах къеста ма къеста боху Дала Къуръан чохь. Делахь тӀаьхьара заман чохь вай махкахь а, арахь а цхьацца питанаш а хилла вайна. ТӀаккха цхьацца тобанаш юкъа а йолуш, кел-кел тобанаш юкъа а йолуш, хӀара вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оха дино вовшах тоьхна хилла долуш уммат къасто гӀерташ, цхьа нах лаьттина вайна. Ваххабисташ, хабашиташ, тӀаккха шай-шай агӀонгахьара хӀара уммат тило гӀерташ, бусалба нахана юкъахь барт эгӀо гӀерташ, тӀаккха бусалба нах бекъа гӀерташ, лелла уьш. Тахана Делан къинхетамца и нах дӀажимлуш бу, вайна юкъара дӀабовлуш бу, царна тӀехь болх беш, тӀаккха вай паччахь ву, тӀаккха цунна тӀаьхьахӀиттина болуш болу Ӏелам нах бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарло хедаш хилла болуш болу нах, цу хьокъехь вай пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يدخل الجنة قاطع», аьлла-кх вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, гергарло хедаш хилла болуш болу нах, уьш ялсамани чу гӀур бац боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гергарло массайтта агӀо ю цунна, гергарло тайпанца а хуьлу, захало агӀонга хуьлу, вуьшта а хуьлу, тӀаккха хьайн бусалба динан вешас эгӀар, цунах къастар, тӀаккха юкъаметтиг гергарло лела ца делла, Далла а, пайхамарна а деза хӀума дац-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккху вайна массарна а, пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «إن أعمال بني آدم تعرض كل خميس ليلة الجمعة». ХӀора адамо еш хилла йолуш йолу Ӏамал, кӀиран чохь еш йолу Ӏамал, пӀераскан буьйсан чохь Далла тӀе хьалагӀоттуш ю шуна боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай дика Ӏамал йинехь, дика Ӏамал хьалагӀо вай, вониг вай динехь, Дала лардойла вай цунах, и вониг хьалагӀо вай. Цундела боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فلا يقبل عمل قاطع رحم». Ахьа мел дика Ӏамал йинехь, хьо мел дика стаг хила гӀиртинехь, хьо нагахь санна гергарло хедаш хиллехь, бусалба нахах хьо дӀакъаста гӀерташ хиллехь, хьан Ӏамал оцу буьйсан чохь Дала къобалйина дӀа а юьйцуш яц хьуна боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул чӀогӀа ду-кх гергарло хадар. Хасъам бохуш йолчу тайпанах цхьана къонахчо боху, цхьана денахь пайхамар тӀе вахара ша боху. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш тобанна юкъахь хиъна Ӏаш вара вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша элира боху вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنت الذي تزعم أنك رسول الله», саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо вуй Делан элча, Делан салам хуьлда цунна, ву бохуш дов деш верг аьлла хаттар дира ша боху. Иза аьлча вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «نعم, ву ша, Делан элча ву-кх ша», элира боху вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иза аьлча ша хаттар дира боху вай пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна: «أي الأعمال أحب إلى الله؟» Далла дукха езаш йолу Ӏамал муьлха ю техьа, хӀай Делан элча, аьлла хаттар дира ша вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза аьлча вай пайхамара жоп делира боху шега: «الإيمان بالله». Делаца ахь ийман дилар, Дела ахь цхьаъ вар ду хьуна, Далла дукха дезаш йолу Ӏамал иза ю хьуна, элира боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа шолгӀа хаттар дира ша боху: «ثم ما يا رسول الله؟» Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа Далла дукха езаш йолу Ӏамал муьлха ю аьлла хаттар дира ша боху. Иза аьлча вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира боху: «صلة الرحم», гергарло хӀоттар ду хьуна, элира боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гергарло хӀоттар, бусалба нахана юкъахь, бусалба нах безар, цаьрца йолуш йолу юкъаметтиг лелаяр. Иза вай пайхамара, Ӏалайхи салату ва салам, йоккха еза Ӏамал йисна-кх иза. Вай пайхамара боху, Делан салам хуьлда цунна, нахаца уьйр а йоцуш, я нехан уьйр шеца а йоцуш, лелош волчу къонахчуьнгахь дерг дика дац хьуна боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дика къонах мила ву хьуна аьлча, нах безаш волуш, нахана юкъахь а волуш, нахана хьо везаш волуш, Дела цхьаъ веш волуш волу къонах, Далла дукха везаш волу къонах, иза ву боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа пайхамаре хаттарш дира ша боху: «يا رسول الله، أي الأعمال أبغض إلى الله تعالى؟» Далла ца езаш йолу Ӏамал муьлха ю, хӀай Делан элча, аьлла хаттар дира ша боху. Иза аьлча вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира боху: «الشرك بالله». Делаца ахь накъост лацар, Далла дезаш хӀума дац хьуна иза. Дела оьгӀазвахийтуш долу хӀума ду хьуна иза. Цунах ларлолахь, вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху. Иза аьлча, хаттар дира ша боху вай пайхамаре шолгӀа: «يا رسول الله, шолгӀа Далла ца дезаш дерг хӀун ду техьа?» аьлла. Элчане хаттар дича пайхамара аьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна: «قطيعة الرحم», гергарло хадар Далла ца дезаш хӀума ду хьуна иза. Дела оьгӀазвоьдуш долу хӀума ду хьуна иза. Гергарло хадарах ларлолахь, элира боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа хеттира ша: «يا رسول الله, цул тӀаьхьа Далла ца дезаш дерг хӀун ду техьа, хӀай Делан элча, дийцахьа?» аьлча, вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». Нахе дика хӀума де алар дитар, нахе вон хӀума ма де ала дитар, иза Далла дезаш хӀума дац хьуна, элира боху вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, нахе диканиг делахь, Дела реза волу Ӏамал елахь бохуш, диканиг олуш хила везаш ву, вониг деш, Далла ца дезаш долу хӀума деш хилча, цунах ларлолахь, цунах гена волуш хилалахь, олуш нахана хьехам беш хила везаш ву бусалба стаг. Абу Дарр бохуш пайхамаран асхьаб хилла, цо боху, цхьана дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет дира шега боху. Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, элира шега, пхеа хӀуманца весет дира-кх шега вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وأوصاني أن لا أنظر إلا من هو فوقي». Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, элира-кх шега, хьайна лакхахь болчу нахе цаьрга ма хьежалахь. Таро чӀогӀа йолуш болчу нахе, хьал-бахам чӀогӀа болчу нахе цаьрга ма хьежалахь, элира боху шега вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча Дала хьайна дина хилла долуш долу дика иза гур дац хьуна, элира боху. Дала хьайна дина долуш долу дика иза гур дац хьуна, цул тӀаьхьа Далла хастам бан дагадогӀур дац хьуна, элира боху. «وأن أنظر إلا من هو دوني». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет дира-кх шега, хьайна лахара болчаьрга хьажалахь, гӀийлачаьрга, мискачу нахе хьажалахь. Цаьрга хьо хьаьжча, Дала хьайна дина хилла долуш долу дика гур ду хьуна, цул тӀаьхьа Далла хастам бийр бу-кх ахь. Дала кхарал дика ваха а во со, Дала кхарна ца дерриг Дала дала а делла суна. Алхьамдулиллахь, хастам бу-кх хьуна аьлла, иза ала дагадогӀур ду хьуна, цундела хьайна лахара болчу нахе хьежалахь. «وأوصاني بحب المساكين والدنو منهم». Вай пайхамар, Ӏалайхи салату ва салам, элира-кх шега, миска нах безаш хилалахь, оцу миска нахана гергахь хилалахь, миска нах дӀа ма тасалахь, царна юкъахь, царна юххе вахховш хилалахь, элира шега боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأوصاني أن أصل الرحم وإن أدبرت». Хьайца мел гергарло хадийнахь, хьайл мел хьайн бусалба ваша дӀавирзинахь, цунца гергарло хуттуш хилалахь, цунца гергарло леладелахь, элира боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأوصاني أن لا أخاف في الله لومة لائم». Делан хьокъехь цхьа хӀума доьжначу меттехь, Дала бохург хьалхадаккхалахь, бехк боккхуш болчу нахах бехк баккхарах ма кхеравалахь, Дала бохург хьалхадаккхалахь, элира боху шега Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأوصاني أن أقول الحق ولو على نفسي وإن كان مرا». Хьайн дегӀан тӀехь иза мел къаьхьа далахь, бакъдерг олуш ма хилалахь. Бакъдерг алахь, элира боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаьххьара чекхволуш вай Пайхамар элира шега боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وأوصاني أن أكثر من لا حول ولا قوة إلا بالله». «لا حول ولا قوة إلا بالله» бохуш долу тасбихь дукха бахалахь, элира шега боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإنها كنز من كنوز الجنة». Ялсаманин хазнех хазна ю хьуна иза, элира боху. И тасбихь дукха а делахь, цунца АллахӀ Дела дукха а хьехавелахь, элира боху шега Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Делан гергара нах, эвлаяаш, шайна тӀаьхьа богӀуш болчу шен муридаш, царна Дела хьехавар марздан гӀерташ, царна тасбихь марздан гӀерташ, тӀаккха оцу дикачу наха къахьегна, тахана хӀора ламаза тӀехь воьдуш, оьгӀуш, даима Далла тасбихь дар, Делан цӀе яккхар, Дела хьехавар тӀаьхьа ду-кх хьуна, хӀунда аьлча вай Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, Делан Ӏазапах хьалхадоккхуш дерг агур чӀогӀа хӀун ду хьуна аьлча, Дела хьахавар ду аьлла-кх вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث من كن فيه حاسبه الله حسابا يسيرا وأدخله الجنة برحمته». Вай Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла-кх: шегахь кхо хӀума дерг, Дала атта барт хоттур бу цунна, кхана догӀу долуш къематдийнахь шен къинхетамца Дала ялсамане чу а гӀоттур ву аьлла-кх иза. Мила ду хьуна аьлча, Пайхамаран асхьабаша хаттар дира: «Я РасулаллахӀ, мила кхо хӀума ду, дийцахьа тхуна», аьлла хаттар дича, вай Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла-кх: «تؤتي من حرمك», хьайна ца еллачунна хӀума лолахь, элира боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча вайнех Ӏадат муха ду хьуна аьлча, цо суна ца елла хӀума, цо суна хьан ца елча аз дӀалур яц, бохуш юха ерта вай. Цундела боху вай Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьайна хьан ца еллачунна цунна дӀалолахь, боху вай Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «وتصل من قطعك», хьайца гергарло хадийна хилла болчу нахаца: «Ассаламу Ӏалайкум», алий, салам лой, тӀе а гӀой, къинтӀера а валий, хьайца гергарло хадийна хилла болчу нахаца гергарло хӀотталахь, боху вай Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «وتعفو عمن ظلمك», хьайна зулам дина хилла болчу нахана къинтӀера валалахь, царна гечделахь, элира боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайна ца еллачунна ахь дӀа а лахь, хьайца гергарло хадийна хилла болчу нахаца ахь гергарло а хӀоттахь, хьайна зулам дина хилла болчу нахана хьо къинтӀера а волахь, аьлла-кх вай Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «فإن فعلت ذلك تدخل الجنة». Ахь и кхо хӀума дахь, ялсамане чу гӀур ву хьо, боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайца гергарло хадийна хилла болчу нахаца гергарло дӀахӀотта а деза вай. Делан дуьхьа вовшах дукха деза а деза вай. Делан дуьхьа вовшах даша а деза вай. ТӀаккха цхьа кӀезиг вай дӀагӀертахь, Дала мукъалахь, ялсамане чу гӀур ду вай. Дала бусалба нах бен а кхеташ болу нах, уьш вайн юкъе Дала дӀабохийла. Дала хӀара нана декъаза шариӀатах, тӀарикъатах Дала юзийла. Дала бусалбанийн барт цхьаъ бойла. Дала кхана догӀу долуш къематдийнахь ялсамани чу вовшах деттийла вай. والحمد لله رب العالمين.